Bismillahirrahmanirrahim. Dalam pekerjaan-pekerjaan, dalam kesibukan-kesibukan yang tidak pernah bermanfaat untuk dirinya di dunia, apalagi untuk akhirat kelak. Meunyoe geupeugah lé gurée geutanyoe bunoe, lé gurée Khalili, umu geutanyoe hana treb-treb. Beutôi-beutôi memang hana treb-treb lé umu labée nyoe, hana beureukat-beureukat that lé ngon angka. Maka Imam Al-Ghazali neupeugah, "Man tazawwaja arba'ina sanah," beurangkasoe mantong nyang umu droeneuh ka lewat daripada 40 thon. Ureuëng-ureuëng nyang ka trok umu 40 watée, baik inong dan agam, "walam yablugh hasanah ala sayyi'at," kebaikan geutanyoe tidak dapat mengalahkan kejahatan. Barô dalam dua lhée buleuen nyoe, dalam thon nyoe geutanyoe tajak beuet, umu tanyoe uroe nyoe ka 50 thon, ka 55 thon, bahkan ka 40 thon leubeh nyan usia geutanyoe uroe nyoe. Usia tamudeb dalam dunia. Coba hitung-hitung, wahai hamba Allah. Nyan soe peugah? Imam Al-Ghazali neusampaikan naseuhat kepada aneuëk, kepada aneuëk murid neuh. Dan geutanyoe nyoe tameudoa beujeuet keu aneuëk murid beliau. Peue neupeugah? Ureuëng nyang ka lewat umu 40, padahai watée geutatimang-timang keudroe geutanyoe nyang ka 40 watée, hana meutamah göt geutanyoe ngon brok. Barô dua lhée thon tajak beuet, padahai barokon sapeue tan jeuet teuk. 40 thon leubeh kita dalam kebodohan, baru sekarang kita ingin memahami agama. Meunyoe teukeudi taneuk bandeng sisa umu nyang tinggai, nyan kon hak geutanyoe untuk tajak pito lôn na watée 20 thon treuk. Hana, ureuëng nyang ka meuninggai-meuninggai nyan meusidroe pih hana teujalok pajan geuhnyan meuninggai. Man kiban keujadian, meunyoe óh watée tapareksa, tatimang-timang, soe le salah ngon brok, le salah dibandingkan deungon nyang beutôi. Kheun Imam Al-Ghazali, "Falyatahajjaz ila nari jahannam." Persiapkan dirimu untuk berada dalam neraka. Nyan haba Imam Ghazali neupatéh ngon hana patéh hom, ilôn kupatéh. Droen hom na. Sabab peundapat maséng-maséng. Udeb lam donya nyoe bebas berpendapat. Teumaté droen hana maté lôn, lam kubu droen hana éh lôn, lam kubu lôn pih droen hana na éh lam kubu lôn. Maséng-maséng taeu keudroe teuh. Padahai tanyoe sabe-sabe na tadeungoe ayat Al-Qur'an, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir, kalla saufa ta'lamuna, summa kalla saufa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim, summa latarawunnaha ainal yaqin, summa latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Nyan pembicaraan Allah bagi manusia yang berada dalam dunia, persiapkan dirimu untuk berada dalam alam barzakh. La tarawunnal jahim. Neutafsir lé Syekh Muhammad Amin Kurdi dalam kitab Tanwirul Qulub. Nampak kitab, na kitab bak balong. Neupeugah lé beliau, beliau adalah salah seorang mursyid daripada tarekat Naqsyabandi. "La tarawunnal jahim, kamu akan melihat apa itu neraka jahanam." Pasti siapa pun akan melihat neraka jahanam. Yang pernah hadir ke dunia, kamu akan melihat secara nyata. La tarawunnal jahim, summa la tarawunnaha ainal yakin. Kamu tidak pernah bisa mengelak karena itu berada di depan matamu. Bagaimana yang dikatakan dengan la tarawunnal jahim? Artinya kamu akan melihat neraka. Rupa jih meunoe neubai gaya. Siapa pun ureuëng hadir dalam kuburan, begitu trok tanyoe dalam kubu, geupeuéh geutanyoe dalam alam barzakh lé ureuëng nyang mantong udeb, geucok papeuen keurunda geutôb geutanyoe, geucok tanoh geuseubée kubu, ureuëng geubeudôh geuwoe u rumoh maséng-maséng, hana meusidroe ureuëng nyang tem meuseutia deungon geutanyoe, nyang jak duek dalam kuburan geutanyoe, maka watée nyan geutanyoe ban trok teuphot peurasaan geutanyoe, maq'adah geutanyoe, teumpat duek tanyoe, teumpat éh tanyoe, lam kubu peureséh lagée taéh lam apui geupeugah. Rasa panas nyang bersangatan. Man ék nyoe meunan, Nyan sang hana payah tajak lôb lam kubu, nyang ka jeuet trok lam kubu bagaih that brôk ureuëng. Peue sabab? Seu-uem that. Taci kueh kurok-rok mantong, bék ilée tapeugah kueh kurok-rok, neuci tanyong bak ureuëng kueh mon. Ureuëng nyang kueh mon geumita ié, kira-kira lhok mon ka lewat gobnyan u miyueb ka tinggai mon ié teuh. Nyan kipah angén takirém hana geumeuhana meunyum bak badan. Kon hék bak geukueh mon. Seu-uem nunggu. Lam tanoh nyan seu-uem, beumacam-macam zat na lam tanoh. Apalagi meunyoe memang kuburan geutanyoe toe ngon gunong beurapi. Nyan gohlom trok lam nuraka ka beuna apui droe adalah. Cukôp hék udeb, cukôp peudeh. Maka meunyoe ureuëng nyang beriman neupeugah lagée nyan, "Fa in kana min ahli sa'adah." Kalau orang yang meninggal itu orang yang selamat iman, maka rasa panas itu akan dihilangkan, akan digantikan dengan rasa dingin, sejuk, aman. Sebaliknya, "Fa in kana min ahli syakawah." Kalau seandainya ureuëng nyang maté hana selamat iman, persiapkan dirimu untuk merasa panas hingga dengan hari kiamat. Nyan keujadian óh watée uroe meuninggai teuphon. Siapa pun, baik lôn dan ureuëng-ureuëng nyang pernah udeb dalam dunia. Tamohon bak Allah, nyang ka ék tapeubuet lé geutanyoe lawét-lawét nyoe, beu ék tapeutheun lah baju-baju saboh, paling tidak geutanyoe meunyoe reuncana taneuk peuleueng apui nuraka ngon ié laôt teungku, hana peue tapeuleueng nyan. Sebanyak apapun air yang ada di dunia, maka ketahuilah kamu tidak akan pernah bisa memadamkan yang namanya api neraka. Api neraka tak akan pernah kalah dengan air yang ada dalam dunia. Hana tasiram nunggu apui lam nuraka. Sebanyak apapun air lautan, maka tak akan pernah hilang panasnya api neraka. Tetapi ingat, Rasulullah neupeugah, "Tafakkaru sa'ah khairun min ibadati sanah." Berpikir sebentar, mengingat kesalahan yang pernah kita lakukan. Selanjutnya kita mengakui kita punya salah di hadapan Allah. Dan selanjutnya kita membaca, "Astaghfirullahalazim." Lillah, trok bak até teuh. Talakée meu'ah bak Allah, "Ya Allah, han lé lôn dalam salah, ya Allah. Neupeumeu'ah lôn." Sampai iru, sampai iteubiet ié mata. Sesungguhnya air mata, setetes air mata, itulah kekuatan paling kuat untuk memadamkan api neraka. Ngon ié laôt han leuen apui nuraka nyan. Tapi, apui nuraka talu ngon ié mata. Ié mata mengingat, mengharap ridha dan kemaafan Allah Taala. Jadi berbahaya. Meunyoe até geutanyoe han item lé klik, até tanyoe han item lé weueh, meunyoe até sudah keras membatu, apapun yang kamu lihat, air matamu tak akan pernah keluar. Kenapa? Karena hatimu selalu panas dengan sebab dosa-dosa. Panasnya hati dengan sebab dosa akan membawa kepada keringnya air mata. Han teuklik geutanyoe teungku, peue nyang taeu han teumo teuh. Tapi mo nyang keubeue buet. Watée takalon sesuatu yang membawa ki kepada sedih, maka ingatlah, kesedihan dunia hanya sementara, tetapi sedih yang sebenarnya meunyoe geutanyoe han geutueng lé Allah. Maka dalam hal nyoe, geutanyoe banmandum berterima kasih kepada Abati nyang ka bersusah payah, neuilah daya sekuat tenaga untuk neuhadirkan jiwa gobnyan kepada geutanyoe. Padahai beliau punya kehidupan sendiri. Yang namanya manusia na kehidupan, mak. Mandum na cita-cita dalam udeb nyoe. Tetapi salah sidroe daripada gurée geutanyoe di sinoe, ia Abati watée geumantong muda. Watée ureuëng laén teungoh diusaha lagée gob usaha, di soe lé nyang hana galak. Udeb mangat dalam dunia, kiban makna udeb mangat lagée ipeugah-peugah lé ureuëng udeb mangat. Na kendaraan nyang mahai, rumoh nyang mewah, kehidupan yang lumayan baik, péng yang berlebihan. Orang menganggap di situ ada kesenangan, tetapi ata nyan teungku hana hadir. Lagée-lagée hi ureuëng-ureuëng nyang ka geuseumiké keu umat nyoe ka maté peurasaan geuh gata nyan. Na pih jeuet, hana pih jeuet. Andai kata na tidak pernah terikat dengan apa yang diberikan itu, yang telah mereka dapatkan. Artinya hana geujak meuhabéh, cula calo uroe malam, geujak u blang, geujak meukat, geujak keunoe, geujak keudeh. Lagée tanyoe yakin tamita péng, lé ureuëng nyan nyan ban yakin bak geuseumeubeuet. Tabi hana tajok, tajok hana tajok. Taberikan sesuatu dengan hana, nyang gurée-gurée nyoe teutap hadir. Maka geutanyoe wajar beuterima kasih, tameudoa bak Allah. Bék bosan-bosan geupeudiyah beuti. Ada lé geutanyoe pih saboh-saboh macam geupeugah nyoe, tadeungoe jih, tayue jih, tapeubuet jih. Brigèn geulih tapi han geupeuleumah-peuleumah, brigèn bak geutanyoe khém keudroe, nyang padahai até geukok sakét geuda. Nyang nyan sering-sering that sakét até gurée kan kutrin jih tabeuet. Teukeudi meunyoe bagah jih bagah dua teuh. Malam Rabu baroe, malam Hamèh baroe jeuet teuh, malam Rabu, malam Hamèh meurumpok ukeue nyoe, atuwoe teuh lom. Nyan kon beuna até, até gurée sakét. Pih hana lakée meu'ah. Kiban cara lakée meu'ah, hom teudeng, meunyoe geulakée meu'ah dua mayam jok. Ha, tapi han geulakée ya tak. Ha, hai bak tabloe meu'ah ka meunan. Meunan cit di Walid. Neuwoe Mudi, lôn turi that ureuëng nyoe dua. Ha, mandua geugöt lôn peusoe. Ha? Ha, mandua droe ureuëng nyoe. Ha, di Mudi, watée di Mudi awai-awai. Hana reuncana sameunoe-meunoe meudeh jak woe u dayah, jak woe dari gampông. Jak mita lampôh soe, jak tambak paya gob. Paya iduek meuruwa, pih crok meuruwa jak duek tanyoe. Ureuëng gampông han geutem duek inan, teuma intan nyan nyang na teumpat. Ka kheueh mita tanoh-tanoh jak jak dhoe. Igob tajok duek, tapi hai tueng. Tapi tika keu dayah ka geupeubloe, nyan pih saboh lagak lom. Ha, barai droe ka hai keudua inan geujok keu aneuk geumeusoe tueng tan dudoe, óh teuka trok ureuëng keuneuk peudong dayah, ka geupeubloe. Padahai meuruwa ka geulak ai bai duek. Ha, nyan pih saboh lagak droe, hayeue ya. Ha, beuna ureuëng beuramé ureuëng model-model nyan. Ha, ngon seumarak keuadaan. Ha, nah. Ha, jadi seubeutôi jih kan meunan. Na meudeh óh watée kana ureuëng tem seumeubeuet beudôh tanyoe tajok teumpat. Nyan keuh nyan nyang geukheun deungon beureukat. Ha, terima kasih kepada Walid, kepada bandum gurée-gurée nyang ka beurhadir nibak malam nyoe. Neupeumeu'ah lôn kepada bandum gurée-gurée lôn nyang na di sinoe, nyang nibak malam nyoe, nibak saát nyoe. Ha, mungkin leubeh manyang teumpat duek lôn bacut. Tapi lôn peugah nyoe lôn kon lôn lakée ata geujok han kutueng hana meu'oh ngon panitia. Ha, meuntée teukeudi han lôn tem duek ata nyoe kan, tantang hana göt kurusi keuh ka pulan ka puléh. Ha, teuma bék hana meu'oh. Nyoe pih karena lôn jak malam nyoe, simalam na teumpat duek meunoe, meunyoe malam singoh mantong kuinoe ban kuduek, kuduek. Hoi, kaya uroh jamé-jamé thon nyan. Kaya meunan po. Ha, kaya geupeugah lé ureuëng tuha, ju seuring tadak, seuring tajak, geuleueng situek, jareueng taduek, geuleueng ti. Ha, meunan ti droe malam nyoe na tenda, nyoe malam nyoe tok, meunyoe malam singoh. Namé payong droeneuh. Ha, meunan jih udeb dalam dunia nyoe. Artinya, ini adalah adat nyang ka lheueh geukeubah lé nek geutanyoe untuk menghormati para tamu-tamu nyang jak bak teumpat geutanyoe. Lé ureuëng po rumoh geuniet geumita pahala bak Allah, lé ureuëng po teumpat geuniet bak geumita ridha Allah, maka geumeujok-jok bacut-bacut sapo. Dan ilôn pih lôn duek inoe kon keuseunang lôn, lôn peuseunang até panitia. Teukeudi meunyoe han lôn tem duek, meupeurasaan gob that. Maka nyoe lôn lakée meu'ah, bukanlah saya orang yang terbaik daripada ureuëng droeneuh, kon lôn leubeh daripada ureuëng droeneuh. Sesungguhnya dalam dunia nyoe geutanyoe saban. Cuman keubeutulan dalam takdir Allah, malam nyoe teumpat duek lôn di sinoe, kadang-kadang malam singoh ureuëng laén duek inoe, lôn duek inan bak droeneuh. Dan teukeudi meunyoe malam nyoe na ureuëng pakat lakée gantoe, deungon seunang hati lôn bri. Ha, tho nyang reuncana, ha, minah droe Nabi apa kuduek lôn, hana masalah. Kuduek lôn keunan, cok mi keudroe. Ha, tatem, dumpeue tatem. Sabab udeb lam donya nyoe hana geubi mita masalah. Kiban nyang mangat jak aju. Nyang penting bék jeuet keu desya deungon Allah. Semoga kehadiran tanyoe malam nyoe mendapat rahmat dan ridha daripada Allah dan mendapat syafaat daripada Nabi Muhammad. Kemudian terima kasih kepada Bapak Wakil Bupati yang telah hadir ikut serta untuk mendukung secara penuh, sepenuh hati kegiatan nibak malam nyoe, dan kepada segenap unsur Muspika, baik daripada Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil beserta rombongan yang ka berhadir nibak malam nyoe. Semoga pertemuan kita pada malam hari ini akan membawai kepada rahmat dari Allah kepada pribadi geutanyoe masing-masing. Tameudoa bak Allah, Peue atra mantong nyang teungoh tarasakan lé geutanyoe lawét nyoe beubagaih geutarek pulang lé Allah. Na ureuëng tanyong-tanyong bak lôn, kiban cara lé Abiya tapeucrok corona? Mita aneuk yatim, corona paleng beu-oi keu aneuk yatim. Peue aneuk yatim corona, peue pajoh? Hai aneuk yatim piatu, dak barangkasoe pih beu-oi, bék ilée tapeugah corona geutanyoe geulak teuh. Hai tapeureumeun. Artinya lagée nyoe lah cara untuk tulak bala. Ha, nanggroe geutanyoe nanggroe haru-hara. Teungoh haru-hara, tangieng bak TV, tangieng bak media, tangieng bak HP, tangieng bak media cetak, di mana-mana. Ceng-cong tagoe nyoe, ceng-cong tagoe jih, tapeugah treun nyoe, hana thong peureumeun, hana thong nyang kalon, kiban nyang kalon igop droe teungoh gabuek. Mana masing-masing na sibuk droe lam donya nyoe. Ha, demo sagoe nyoe, demo sagoe jih, putra teumai demo, pih ada nyang bawa demo. Mai tanyoe hana tajak. Hana teukeudi neujak, tinggai beungoh, cok bajée, pasoe lampang jak. Hana soe tham ku. Nanggroe Indonesia nyoe nanggroe huköm. Ha, jeuet jak, hana masalah. Tetapi yang kita tuntut itu apa? Ilôn hireuen ku, nyoe ka hana setuju, setuju, ilôn peumeunua ilée pai dayah. Na setuju lôn ka dayah, setuju. Entah ngon malam nyoe awak nyoe lé ubé Yasin. Beuna-beuna seulamat, beugeubi keuseuhatan lé Allah Taala, keu ureuëng demo beuna seuhat, ureuëng keunong demo beuitheun jeuntông. Nyoe hai meuhana hai takueh kubu that. Nyoe ureuëng demo beuseuhat, óh lheueh nyan lé pihak keamanan beugeubri keusabaran lé Allah, mandum lam hék. Buet ka hék ilée adak barangkaban ureuëng ka dige-dige dum, pane na aulia-aulia Allah Taala teuma nyang jak keunan. Ureuëng gampông tanyong-tanyong nyang takeudi tajak lagée nyan cit, maka doakan. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe taneuk mudahkan tahawa teupeumudah urusan, coba lihat sebentar. Pahami dulu janji Allah. Pakon geutanyoe sibuk that? Kan ka lheueh geupeugah hai dalam Al-Quran nyang pat piah bèk hana moh bèk punan ni. Tabaca meusti na ayat empat saboh nyang neubaca lé salah sidroe daripada wali Allah. Neupeugah lé gobnyan, "Wa fis sama'i rizqukum, wa fis sama'i rizqukum, wa ma tu'adun." Wahai hamba Allah, tak perlulah kamu berkeluh kesah dengan hartamu. Wa fis sama'i, dan sebut dia daripada langit, itu rezekimu. Selama ujeuen mantong rhot, rezeki mantong na. Wa ma tu'adun, dan tak perlu kamu mencarikan hal-hal yang macam-macam lah. Wa ma tu'adun, dan semuanya telah dijanjikan oleh Allah. Nyang sibuk soe? Nafsu, Teungku Bulo. Deuk gohlom ka gabuek dia. Meudeuk gohlom. Ureuëng nyang ka deuk kan? Hai ka deuk buah anda. Tapi hana gabuek ke cit. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Boh peue gabuek ilée gohlom lahé tanyoe dunia nyoe. Allah Taala ka lheueh geupeuna rezeki keupada geutanyoe. Gohlom lahé teuh, Allah Taala ka lheueh geukeubah jatah geutanyoe. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Tak perlu kamu takut dengan harta, dengan rezeki, kebutuhanmu di dunia. Kalau kamu meragukan tentang bahagian jatah hidupmu di dunia, kamu meragukan tentang Allah. Ingat, kita sedang tidak percaya kepada Allah. Kan hana percaya keu pemerintah, pun tak percaya keu pemerintah haji pih sama geutanyoe. Ma uroe nyoe gobnyan duek kadang ukeue kuduek lom. Hai até habéh masa sigoe sapo sabab jih hanjeuet duek ureuëng-ureuëng that. Nyan teukeudi hampai ulée kon teungku, ék droe ku. Mantong piléh habéh hana piléh ku, piléh keudroe ku. Ku kampanye bupah pun hai piléh. Ku peugah bupah trép ma ipatéh lé ureuëng. Lheueh nyan ho, lheueh nyan kiban lagée biasa ju. Ha, nyoe uroe nyoe demo, ta demo gob. Singoh demo geutanyoe. Nyan ka jeuet beupah jantong, bupah pah. Watée taneuk demo gob, nyan sigoe-goe teuk tacitée. Nyan demo geutanyoe bak jantong teuk. Ha, jadi dalam udeb nyoe huköm na. Tapi tanyoe ureuëng meuiman. Nyoe meu'ah kepada siapa pun, rekan-rekan daripada siapa-siapa hamba Allah Taala, umat Nabi Muhammad yang ada di negeri Indonesia. Jangan salah paham. Nyang ilôn dan kupeugah haba ngon masih nyang pai bayu tanggi teupeu sapeue nyoe. Ha, nyoe don ureuëng nyoe, hana payah lôn don, droe-droe geudon. Ha, nyoe malam nyoe ka tahu keunoe tapeuthok jilbab putéh geutuet nyan geugantong ijo pun teupeu ureuëng droe. Ha. Nyoe malam nyoe, nyoe bèk na nyang puna ni, bèk na nyang hana nyaman teupeugah lagèe meunoe. Tetapi kita ini hamba Allah. Nanggroe geutanyoe dalam musibah, nanggroe geutanyoe dalam cobaan, nanggroe geutanyoe dalam bala. Putra bala nyang paling brat, bala nyang paling brat hana aman rasa, hana keuteunangan dalam jiwa. Na péng hana seunang, nyan hana yum péng nyan. Ha, geupeugah lé gurèe bunoe, ureueng sakét, tajak jok péng, igée nyang keu péng peureulèe, puléh nyan hawa geuh. Walaupun teuk ahoe teka puléh geuh, geutanyoe péng kamoe teuka ureueng nyan ho. Ureueng nyan han geutueng, tajok geupeugah peureulèe puléh. Oh, gata golom gata puléh ka geutanyoe, hai péng ureueng nyan ho. Aneh lom ka tabloe eungkôt. Ureueng nyan tajok geupeugah beupuléh, teka puléh ka geulakèe ata nyan. Cit meunan di dalam dunia nyoe. Maka tanyoe udép dalam dunia nyoe, nyang meunyo teukeudi hana tatoh pahami, sebenarnya keuluh kesah tanyoe kon salah gob, salah droe deungon Allah. Aturan pane bak manusia, lé bak Allah Taala, ma qadara yakun wa ma la yaqdur lam yakun. Meunyo Allah Taala geuteukeudi terjadi, meunyo Allah Taala hana geukeuheundaki, maka jangan pernah bermimpi itu akan jadi kenyataan. Hana barang. Mandum keuputusan bak Allah. Allah Taala ka lheueh geugaréh dalam Al-Quran. Kenapa kita tak pulang kepada Al-Quran? Kenapa kita tak mau paham yang telah dijanjikan oleh Allah? Coba ubah sikap, bèk lé lagèe sikap-sikap thot. Bèk lé lagèe tanyoe tadong bak pikeran droe teuh, cidong bak aturan agama siat. Dan aturan agama ta nyang na dalam Al-Quran, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Itu kata siapa? Kata si pemilik dunia beserta isinya. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Itu ucapan siapa? Wahyu dari Allah, keputusan Allah, Sang Pencipta langit dan bumi. Allah yang berhak memiliki semuanya. Orang yang lari daripada aturan Allah, fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Ke penjuru dunia kamu lari, kamu naik ke langit yang sangat jauh, dan kamu masuk dalam petala bumi yang tujuh. Kamu ingin mencari kesenangan di sana. Allah mengharamkan kebahagiaan bagi orang yang tak mau menerima keputusan Allah. Ingat dan camkan itu. Bahaya tanyoe teungku ureueng plueng bak aturan Allah. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Siapa yang lari daripada aturanku, kata Allah, "fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Ke mana pun kamu berada, di mana pun kamu berada, di mana pun tempat yang kamu cita-citakan mendapatkan kebahagiaan, ingat, tak akan pernah ada. Jangan pernah kita merasa bahagia di saat kita memiliki harta. Harta tak bisa membahagiakan manusia. Pangkat dan jabatan tidak bisa memberi kehormatan kepada manusia. Terus yang bisa siapa? Harta pemiliknya adalah Allah. Seunang ata Allah, susah ata geupeugöt lé Allah. Sakét ata geujok lé Allah, sehat ata geujok lé Allah. Kalau kamu ingin aman bahagia dalam dunia, mintalah sama Allah. Jangan engkau bermimpi ada pada cita-citamu. Itu omong kosong, tak akan pernah ada. Fa inna lahu ma'isyatan dhankan, udép dalam dunia morat-marit. Tanyoe meurasa ka ipeungeut lé gob, padahai droe teungeut. Peugah teuh ipeungeut igob, pane ipeungeut, igob pane reuncana ipeungeut geutanyoe. Itanyoe sit ngeut ban lahé gob. Awai ipreh lé ngeut ngon carông. Ban lahé tanyoe, ma teubangai, yah teubangai, ma blien pih ngeut. Mai tanyoe aneuk manyak ban trok kon teungak-ngak aju. Peugah teuh ka ipeungeut lé po nyoe, ka ipeungeut po jih, ipeungeut lé ureueng nyoe, ipeungeut lé ureueng jih. Soe ka jak peungeut geutanyoe galak that, ka na buet droe pai rumpok peungeut geutanyoe. Ijak ipeubuet-buet droe, itu dah hana trok geutanyoe, ka tapeugah ipeungeut geutanyoe, padahai kon itanyoe droe teungeut. Ngak bèk ipeungeut lé gob nan toh, beucarông. Kiban carông? Carông lagèe neupeugah lé Nabi. Kiban ureueng carông? Sahabat geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, menurutmu siapa yang paling cerdik di dunia?" Nabi menjawab dengan tersenyum, "Tahukah kamu siapa yang paling pandai di antara manusia yang ada dalam dunia ini?" "Hana, ya Rasulullah, ka jak kamoe tanyong bak droen." "Orang yang terlalu banyak mengingat kematian, dialah orang yang paling cerdik dalam dunia." Meunyoe tanyoe yö harta pusaka nyang ka geutanyoe mita icok lé gob, hana masalah, Teungku. Na cara ngon bèk icok lé gob. Kiban cara? Na cara gèt, na cara brôk. Kiban hawa na. Itanyoe ka hék tamita bèk icok lé gob kiban cara. Bèk icok lé gob kiban cara, tapajoh keurot mandum. Bèk icok lé aneuk, meuseutingat aneuk nyan teuicok, hai tingat lé geutanyoe. Bèk tabi keu jih, tapeubloe mandum. Meunyoe tabloe mandum peue tabloe, jak bloe bijéh udeueng peugöt keu payéh, sép ma jak abéh péng. Ya kan? Bèk tabloe udeueng, habéh tapajoh. Bijéh udeueng tabloe, tapeugöt treun keu payéh. Ubé-bé na bijéh udeueng nyan, ubé-bé beuneung. Padub sineuk 100 rupiah. 200 juta tabloe bijéh, saboh payéh barô na, peue habéh péng. Nyan rumpok cok i gob. Teukeudi rumoh ka lheueh tapeugöt bèk icok lé wali, kiban cara? Na cara, kiban cara? Kueh lampôh jeurat rumoh. Nyan lam kama ngieng saboh kama, kama utama, mita cangkôi singoh beungoh kueh. Ha, lam kama ju kueh. Peugah bak ureueng ramé-ramé, nyoe teumaté lôn inoe tanoh. Ataupun na ureueng meuninggai lam rumoh tanyoe, pasoe jih lé u dalam, nyan geutanyoe pih teubiet. Pakon soe keuneuk galak that jak duek sampéng burông mah. Ya kan? Hai cok i gob ngu, na kai. Ha, nyan bèk ilèe tapeugah tajok keu aneuk, keu cuco teuh tajok keu aneuk kan, bank hana kupeue. Awak bank hai tueng lampôh jeurat. Ha, nyan hai cok lé wali ngu. Dai tanyoe pih sendiri leubeh gèt meunyo teukeudi na kuburan lam rumoh teuh. Nyan mantong udép meunyo na kama, meunyo na kama khusus untuk kuburan keluarga kan. Nyan tajak tuléh ju inan, kuburan keluarga. Nyan lewat tajak bak depu tangieng lé keunan tiga, tangieng kiban perasaan teuduek lé jantong. Ha, nyan han teungeut teutai, até hana teungeut teutai, bupu tapeugah kata seumayang-seumayang tahajud keudroe teuh. Tapi nyan hana soe tem, Bu. Pakon hana soe tem? Karena bangai. Sibok geutanyoe jak mita ata hana peureulèe. Am nyang meunan neupeugah, biya nyang seunang that awak brôk akai, mi hana tadham-dham, hana tasurak-surak, hana tademo-demo, ka keu ipeungeut aju-aju. Tapeugah bèk ipeungeut, mam pajan ipeudeh. Ha, mi hai peudeh, kubak beutreun jih duek nyan. Man kiban cara tabeutreun, tajitanyong lé bak jih kiban cara. Hanya ka payah tatanyong keu ureueng ék reunyeun ngon ureueng treun reunyeun, kiban cara ka ék, kiban cara ka treun. Ka payah tatanyong lé geutanyoe. Uroe nyoe bèk nyan masalah. Ci pike masalah keuseulamatan ilèe bacut-bacut sapo. Meunyoe nyoe bala, han gadôh teungku bala nyoe deungon cara tanyoe. Bala ata Allah, nyang ciptakan musibah Allah. Kiban nyang geukheun bala, kiban nyang geukheun cobaan. Sesuatu yang dapat mengganggu perasaan orang yang berada dalam dunia itu dinamakan dengan musibah. Menurut ureueng lagèe nyan musibah. Ladôm ureueng geukira musibah ngon sakét tumuet, ladôm ureueng ngon sakét igoe. Han saban jih musibah nyoe. Menurut ureueng teurimong. Kana lagèe ureueng kheun, hana cara, hana kuteumé pike droe peue-peue. Ya, that jai masalah lagèe nyoe. Peue-peue masalah nyoe, eungkôt tan breueh tan, yeh, kah nyan masalah. Iko ka peuet uroe na geupajoh bu. Berarti bak ureueng jih hana masalah, lam bak geutanyoe ka masalah. Nyan cobaan geukheun. Saidina Ali jameun neupeugah, "Ma nuzilal bala illa bi zambin, wala rufi'al bala illa bi taubatin." Tidak akan pernah hilang yang namanya musibah kecuali dengan taubat. Di ateueh peue tataubat? Di ateueh sebab terjadinya musibah. Maka alhamdulillah nyoe droeneuh mak dan ayah, ureueng syik mandum nyang ka hadir keunoe, inong dan agam, para santriwan dan santriwati, kita mengakui kita punya salah dengan Allah. Saidina Ali telah menyampaikan, musibah tidak akan pernah ada illa bi zambin. Apapun yang namanya cobaan, musibah, han trok kecuali barô na musibah ngon sebab tanyoe dosa nyang ka lewat batas. Nyoe uroe nyoe bukon bala geujok lé Allah Taala uroe nyoe kan, donya tukang rasa. Bala donya uroe. Ureueng lam donya uroe nyoe keunong mandum kafé kon kafé kumah. Mandum meumasalah. Keu kafé geukheun deungon azeueb nyang dipercepat. Keu ureueng munafék geuboh nan peringatan, keu ureueng beriman geuboh nan deungon keuseunangan. Wa basyiris sabirin dalam Al-Qur'an. Itanyoe óh watèe geubri musibah lagèe meunoe lé Allah Taala, dia bahagia teuh. Peue makna bahagia? Punya waktu yang lebih baik, punya waktu yang mustajabah untuk mendoakan diri kepada Allah. Maka cara pinah bala musibah nyang geujok lé Allah, taubat uroe nyoe. Bèk gadôh peusalah po nyoe, peusalah po jih. Tidak pakat seumayang meusidroe tan soe tem. Adak tapakat jak beuet bah kujak malam singoh. Lôn han kujak malam nyoe, mumang ku, sakét pruet, meuninggai aneuk miet. Ka meuninggai cucoe, ka meuninggai matuan, ka meuninggai keuchik. Sabe-sabe na alasan. Nyan sama dengan berarti kita sudah termasuk yang dikatakan oleh Rasulullah, orang yang sudah berbahaya hidupnya di dunia, kalau seandainya dia sudah tidak lagi rindu kepada ilmu agama. Maka nibak malam nyoe, mak, lôn peunuhi permintaan ureuëng droeneuh dan lôn lakée meuáh beurayeuk that dari acara droen malam singoh meuiseuk keu malam nyoe. Pakon meuiseuk keu malam nyoe? Karena na hal-hal nyang mendadak-mendadak, watée nyang cukup singkat hana lôn tuho bagi-bagi piléh, hana lôn tuho thée. Sehingga meuatrét-atrét. Beuklam reuncana lôn neuk duek siat ngon ureuëng i balée, ngon idéh Hidayah, ngon ureuëng idéh Hidayah, ngon anggota majelis malam minggu, Rohul Mudi beserta keluarga besar dayah. Beuklam reuncana lôn neuk duek ngon ureuëng nyan, ka hana meureumpok duek, ka payah lôn plueng Bireuen na beuet i lapangan Powa. Ureuëng lapangan Powa jatah beuet malam nyoe, maka atrét ureuëng nyan keu malam baroe, atrét ureuëng droen keu malam nyoe. Pakon? Malam singoh na acara nyang memang hana lôn tuho peugét, hana lôn tuho peugét kiban cara beuaman. Maka mau tidak mau ka keuh ata jatah nyoe ka payah lôn peuatrét bacut-bacut sapo. Malam singoh na acara di Peulimbang. Óh lheueh nyan na janji utang lôn ngon ureuëng laén nyang memang hana pat lôn peugeusé cit. Peungajian ureuëng nyan ka padum goe ka lôn peuatrét lé, lôn tunda lé. Óh watée ka jadeh ka hana lé jadeh lom. Pakon? Karena hana teunoe, nyoe keuh nyoe geutanyoe manusia tidak bisa memutuskan masalah. Mandum na dalam ilmu Allah Taala. Ka payah tatempé bak malam Jumat, óh lheueh nyan bak malam Sabtu, óh lheueh nyan ka hana teudoh jak lom. Ka bangai teuh bak tadeuh, pakon bangai bak tadeuh? Karena na hal-hal nyang payah tatangani, tetapi meunyoe sidroe teuh han mungkin untuk tatangani. Maka lôn ateueh nama pribadi malam nyoe, lôn lakée meuáh beurayeuk that bak mak-mak bandum, bak majelis, bak para majelis taklim, baik ureuëng agam dan ureuëng inong, dan mandum para santri, santriwan dan santriwati, dan kepada segenap ureuëng syik-ureuëng syik lôn, baik daripada Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, dan Bapak Camat, ngon meuatrét-atrét watée, sehingga watée-watée ureuëng droen kadang ka meuatrét. I ureuëng droen ka neupeugét program, terkadang-kadang na program ureuëng droen ka nyang payah neupeubateue mendadak. Demi untuk tapeumulia para yatim dan piatu, akhirnya Allah Taala memudahkan segala urusan bagi geutanyoe. Nyoe Teungku, nyoe keuh nyoe keukuatan nyang na bak aneuk yatim. Gawat. Siapa yang lebih mulia bak malam nyoe? Tanyoe kon ureuëng mulia. Kita hadir pada malam hari ini, siapa yang telah berhadir ke sini, bukan karena kita ini ada sesuatu, tetapi ada magnet, ada kekuatan. Nyang kekuatan nyan geuboh nan kekuatan iman. Neupeuduek kekuatan iman nyang rayeuk bak aneuk yatim lé Allah. Geutanyoe na iman bacut-bacut sapo, maka jih malam nyoe tajak taseutôt aneuk yatim nyoe. Dubna mulia aneuk yatim, ék dipeuiseuk watée ureuëng syik-syik duek. Nyan awaknyan ka neumaya mantong idong kan. Nyan malam nyoe reman jih, geutanyoe meujeungeut-jeungeut teuh. Ata nyang reuncana taneuk peubuet malam singoh, malam nyoe ka na program, tapi Allah Taala bisa mengubah. Kenapa? Karena kepingin geutanyoe untuk taneuk peumulia awaknyan. Maka jangan lihat seberapa yang ada di dalam peunan dalam amplop putéh nyan, bék nyan nyan. Ha? Bék jak kalon judul di dalam nyan putra, peue nyang na nai. Dan bék ngieng dubna harga, tetapi lihatlah rasa peduli nyang baru tamulai uroe nyoe. Dan lôn juga pribadi malam nyoe, lôn beudôh lôn jak keunoe, lôn teubiet bunoe Jeunieb meuatrét-atrét lôn cit, asé ngon hana asé, reuncana lôn jak bak awai. Trok bak tingkat, bak meuatrét-atrét hana asé, lôn manoe tanyoe bak beuti lôn peugah, beuti neubi ié neuh pun manoe. Hana meureumpok manoe po. Nyan ban cantôi hana meupuo cantôi. Nyoe keuh nyoe donya. Kon bak tapeutimang lé geutanyoe idéh. Apalagi dengan suasana-suasana uroe nyoe. Banyak sekali masalah yang memang payah tameupeutimang-peutimang. Bunoe cok uroe neutelepon lôn lé gurée Kalili. Abiya reuncana na lam deungoe beurita teumalam neujak u Bayu nyan. Nyoe lôn peugah. Pakon gurée? Neuba lôn. Peue na hai? Na acara santunan yatim. Pat lôn tanyong. Nyang keu Bayu, kadang sapat dua, teubuka jeuet lôn peugah. Bunoe lôn jak cok beliau. Igat nyan pih teungoh lôn kalon, teungoh na buet neuh. Ban trok lôn ngon geucok buet nyan geukeubah inan geucok tah geutiek lam mantong. Beudôh jah. Na buet teumandum bacut-bacut sapo, tapi demi awak nyoe. Maka sebagaimana nyang ka lheueh geusampaikan bunoe dan nyoe pih tasampaikan sibacut watée geutanyoe singkat. Bék teulat-teulat that, ilôn pih payah lôn balek keudeh. Payah lôn balek keudeh u Jeunieb malam nyoe sabab teungoh beungoh na peue laén lom. Lheueh suboh na beuet ya ngon ureuëng nyoe, lheueh nyan na peue laén. Tapeugah mantong malam nyoe, lôn jak keunoe malam nyoe. Lôn nyang peurtama, lôn jak tunaikan janji deungon ureuëng droeneuh. Dan ini adalah salah satu daripada amanah nyang lôn peugah bak panitia. Lôn peugah bak gurée, bak Teungku Sudir, watée neujak-jak keudeh. Geutanyoe pajan na biasa tapeugah acara sigoe di Bayu. Acara peue? Acara pengajian. Hana peue, pengajian nyang biasa aju. Kon neujak droe sigoe, ilôn baru kujak beuna aneuk yatim. Icah keu nyan meugeupeusapat. Dudoe kujak keudeh keu lagée peugah, "Abi, nyoe ka na aneuk yatim, pat aneuk yatim, di Bayu, pajan?" Hai nyoe teungoh tapeugah program ideh ngon bati ka geutanggong jaweueb lé ureuëng nyoe. Nyoe ureuëng nyoe ka geutem, idroen pakriban, hai ka geutem ureuëng nyoe ka keuh adak barangkaban ka payah tajak, buet ka tageureutak meunan jeuet teulu. Pulang meunggah-meunggah ngon kamoe jih nyoe, nyan cupo. Pane jeuet teungoh ni tanyoe. Adak barangkaban ka tajak, nyoe nyang tajak nyoe geutanyoe meunurot rasa keikhlasan nyang na dalam jiwa, tameudoa bak Allah Taala beuék tapeubuet sabe-sabe nyoe ikeue nyoe na buleuen Maulid. Meunyoe taneuk peugah bah aneuk yatim, meuga ilôn han siap. Bagot jantong lôn lagée-lagée hi ka meuhi ureuëng leumoh jantong, meunyoe ka trok bak masalah ngon aneuk yatim, ilôn ka han siap lé. Karena pernah perasaan lôn rab stres gara-gara aneuk yatim. Abéh pikeran lôn, watée ban-ban lôn woe u dayah, ban-ban lôn woe u Jeunieb, thon 2015, woe resmi, izin bak Abu. Lheueh lôn peudong balée, lôn jok keusimpulan deungon rekan-rekan nyang na di Jeunieb, nyoe tanyoe bék tameuhabéh-habéh that, tajak mita aneuk yatim meusiplôh droe. Tatanggong bacut-bacut sapo, tapeubuet awak nyoe 10 droe, man geutanyong lé ureuëng nyoe, aneuk yatim pane tacok Abi ya? Aneuk yatim nyang hai tuho woe tacok. Meunyoe aneuk yatim nyang na i Jeunieb, ija aju jih tuho woe nyang hana peue tapeutheun. Hai meunoe nunggu tameurusan ngon aneuk miet, ka lagée tameurusan ngon aneuk brok-brok. Nyang geukheun aneuk brok-brok, han jadeh jeuet keu brok-brok ngu. Meunyoe ragoe nyan ka brok-brok. Binatang nyang han item ragoe salah saboh jih nyang keu brok-brok nyang jimusu kuma-kuma. Geukheun lé ureuëng tuha, meunyoe aneuk brok-brok beurangkaban tagusok teutap iwoe lam paya. Peulom tameurusan ngon aneuk miet. Nyoe tamita aneuk yatim nyang bék ituho woe. Man pat tacok aneuk yatim nyan, bah lôn mita ilôn. Watée lôn jak-jak watée nyan lôn mita aneuk yatim sidroe-droe sapat. Sampai lôn mita inoe i Bayu sidroe, hana meuteumé, meuteumé pat laén. Na nyang meuteumé, saboh kabupaten lôn cok sidroe. Sidroe lôn cok lôn puwoe keudeh u Jeunieb, lôn meurumpok deungon ureuëng syik, hai aneuk yatim ramé. Tapi lôn cok nyang aman ngon até lôn. Nyan aneuk yatim ramé-ramé, teuh peudong-peudong até santunan 5-5 thon nyang ka u likot. Nyan lôn pakat santun watée nyan bacut-bacut, sira luwah seutôt aneuk yatim nyan. Ilôn lôn mita generasi meusiplôh droe mantong. Lôn keuneuk peubuet aneuk miet nyan ubé mampu lôn. Óh watée ka jeuet iseumeubeuet jih bacut-bacut, barô reuncana lôn peugét bilék lôn teurimong ureuëng, ka na dewan guru lôn. Meunan lôn kira-kira. Rupanya peurkiraan lôn salah, nyang beutôi ata nyang geujok lé Allah. Óh watée aneuk miet nyan 10 droe i dayah. Lôn peugah ceurita sehingga barokon-barokon awai-awai hana lagée-lagée meunoe. Meusti teukeudi Bayu, watée lôn peugah haba inan lalu kiek keudeh Bayu, hana lôn yue peudong ngon aneuk yatim. Pakon watée nyan gohlom lôn mulai, karena gohlom lôn eu. Hai lôn kira ilôn aneuk yatim nyan biasa-biasa mantong, karena ilôn droe lôn pih yatim. Meunyoe takira hai lôn, lôn kira meunyoe lagée yatim lôn hana that peue-peue sa. Hai peue yatim-yatim ju. Ha, yatim ge yatim, yatim pun droe teuh. Rupanya kon watée ka na aneuk miet nyoe i dayah, lôn magun keudroe lôn. Lôn magun keudroe ngon munda, ngon ma aneuk miet lôn, lôn teubiet u keudè poh 9 beungoh, Lôn kalon eungkôt putra nyang na i Pasai, lheueh lôn piléh eungkôt ukuran aneuk miet nyoe 10 droe, na dewan guru na meudua lhée droe, makan bersama. Lôn peusieng eungkôt dua lôn, óh lheueh nyan lôn tagun kiban nyang mungken. Uroe nyoe tatagun nyoe, singoh tatagun jih, nyang penting beu-ék pajoh bu. Nyan ban-ban na dayah. Bilék-bilék gohlom na, barô na bilék saboh gang meunan bilék péh-péh. Teumpat iéh aneuk miet nyan na aneuk miet gampông na padum droe. Lôn idang, idang, lôn idang, boh bu meudumpeue ka lheueh taidang. Óh lheueh nyan barô lôn jak hôi. Lôn jak lam bilék lôn peugah, "Neuk, kajak pajoh khanuri ilée." Beudôh itamong jak pajoh bu, lôn kalon treuk uroe phon bu tok ipajoh, singoh pih bu tok, lusa bu tok, hai tem pajoh bu, hai tem pajoh eungkôt. Kuah iboh bacut. Imeungieng-ngieng, ikalon ateueh eungkôt, tapi icok han. Lôn tanyong bunda, bunda duek blah déh, lôn duek blah noe, dewan guru na dua lhée droe. Lôn tanyong, "Hai nyak ka pajoh eungkôt?" "Hana peue, Abiya." Oh, latée lôn, oh, hai eungkôt nyan. Teungoh lôn jak gantoe eungkôt, jak u keudè bloe eungkôt laén, hai pajoh ti. Bak saboh watée nyan ka treb, ka meubuleuen nyan. Ha, ka meubuleuen, ka na meusibuleuen lagée nyan, ka pikeran lôn. Hai ka abéh pikeran, tapi kiban cara hana teudoh lé resep, ka abéh alat. Peue nyang tatagun hai pajoh? Nyang na iboh bu, iboh kuah. Eungkôt tapaksa taboh ipajoh, ha. Watée neupajoh eungkôt ingieng teungon ni. Ingieng-ingieng tadi ipajoh lom bu lagée biasa bu ipajoh. Bak saboh watée, watée nyan lôn teumanyong. Hai nyak, pakon lé han ka pajoh eungkôt? Peue lé hana mangat ata tatagun nyoe ataupun paki? Peue nyang jeuet keu masalah? Hana iseuôt. Ikhém keudroe, bu ipajoh ju. Lôn kalon ie mata meuléng-léng, tapi han ijaweueb-jaweueb. Bak saboh uroe watée nyan lôn paksa, lôn teumanyong dua-dua ngon mak aneuk miet lôn. Lôn rang-rang rieb. Pakon han ka pajoh eungkôt? Nyoe meunyoe teukeudi lagée nyoe ka peulaku lôn nyoe hana sama deungon nyawa kah kuak-kuak. Susah that lôn. Na ka teudup-dup na reugoe tabloe eungkôt, nanti uroe tabloe eungkôt. Ka pike kah siribée yue eungkôt. Meuhai nyak yue eungkôt, keunan that-that jeuet keudroe di peusi. Hai ka bri gen ku nyang ka jeuet tensi ku bacut. Ha. Kan beungéh teuh keu peulaén. Karena lagée-lagée ié hana iboh yum tanyoe keuh. Dudoe peugah. Abiya, Bunda, meu'ah rayeuk. Ipeugah haba nyang rayeuk sidroe lam kawan. Hai meunyoe umu geuh ka 15 thon, tapi lôn kira yatim walaupun ka lewat bacut ka rayeuk. Ureuëng dari Kuman Tanjong. Pakon hana ka pajoh eungkôt? Lôn kalon ie mata brek-brok dhoe ateueh pingan. Pakon ka klik? Lôn tanyong gét-gét, peue salah, hana salah, keubek ka klik. Ikheun jih. Kon hana kamoe pajoh eungkôt nyang droen tagun, teubeutôi jih hawa mai kamoe eungkôt lagée nyoe, ma pakon han ka pajoh. Keu meu'ah biya. Di lôn mat eungkôt lôn keuneuk pajoh, lôn teuingat lôn keu mak. Mak lôn hantom geungieng eungkôt lagée nyoe, dan di rumoh lôn hana eungkôt lagée-lagée nyoe. Watée lôn keuneuk pajoh eungkôt, teuingat lôn keu adék lôn. Adék lôn juga hantom ingieng eungkôt. Meu'ah, biarkan hana kamoe pajoh. Teuingat lôn keu adék lôn. Dudoe nyang laén pih teuôt. Lôn lagée nyan that ya. Meuleumoe teuh. Lôn klik, rupa jih lagée nyoe goh keuhidupan aneuk yatim. Bayang lôn hana meuho teuingat lôn. Sehingga teubayang-bayang ata nyan kamoe buleuen jak-jak lam ulée lôn singoh teutap lôn mita eungkôt, tapi hai pajoh jih klik lôn klik bunda klik mandum klik. Pakon teuklik teuh? Rupa jih phet that udeb aneuk yatim nyan. Makanya alangkah sangat salah kalau orang memandang pada saat-saat sekarang aneuk yatim nyoe meuri udeb bahagia karena na bantuan macam-macam. Lam sithon teungku meunyoe na bantuan 200 ribée keu aneuk yatim, peue tra ipajoh 200 ribée péng? Peue tra ineuk bloe? Mak isakét inan ubat, adék isakét inan ubat, takheun na aneuk yatim na pusaka ureuëng chik. Tetapi yang namanya aneuk yatim, dia itu punya perasaan. Makanya lôn, ateueh nama pribadi lôn, kali nyoe lôn bangkét memang ka thon nyang ka u likot. Soe beurangkat soe mantong nyang pakat lôn, lôn paksa panitia. Meunyoe neutem peutimang aneuk yatim, syarat lôn jak beuna aneuk yatim paleng kureueng 20 droe. Meunyoe hana neupeudong yatim piatu ikeue lôn 20 droe, Insya Allah, lôn jak ngon mata droe kon teukabu geubri lé Allah, kon keumbông lôn kujak woe. Pakon? Hana neuboh yum lé ureuëng droe nyang kuboh yum ilôn. Berarti adak kujak hana cocok tamusyawarah lôn. Lôn hana cocok lôn musyawarah ngon ureuëng droe. Nyan lagée nyan jih lôn peugah trang-trang bak panitia. Makanya thon nyang ka u likot, tieb malam lôn jak lôn treun, ilôn keupingin bacut sagai. Lôn keuneuk jak meurumpok aneuk yatim, lôn hawa lôn that-that. Óh watée lôn deungoe-deungoe geupeugah lé gurée watée i dayah, neuwasiet, neupeugah bak lôn watée phon lôn neuk grak, lôn neuk peubuet masalah aneuk yatim, neukheun di Abu. Di Mudi neukheun di Abu i Kuta Krueng, watée lôn lapor lôn, lôn neuk jak mita aneuk yatim meu-10 droe. Peue neupeugah? Doa bak lôn aneuk meutuwah jijak. Meunyoe droe ka mulai dari nol, dari uroe nyoe ka mulai, insya Allah kemudahan akan terjadi. Maka watée dudoe lôn baca, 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 lôn teumé saboh kalimat. Kalau kalian ingin mulia, bahagia dunia dan akhirat, kalau kalian ingin selamat, ingin kecukupan semuanya, apa pun yang kamu butuhkan dalam dunia. Kalau kita ingin kaya, maka kita mesti memiliki intan, berlian dan permata. Meunan ipeugah lé ureuëng. Soe ureuëng nyang kaya dalam dunia nyoe? Meunyoe na méuh simanyam dua manyam bak jaroe, biasa teungku. Na méuh 20 manyam, 10 manyam, 50 manyam, nyan na i gob-gob. Teutapi meusoe-soe ureuëng nyang na intan di rumoh, nyang na berlian, nyang na permata, batée permata, batée permata dipeubloe meugram leubeh meuhai bak méuh. Meunyoe na permata uroe nyoe, i rumoh geutanyoe nyoe ubé ata itam nyoe na batée permata i rumoh. Mandum ureuëng nyang beuhe-beuhe ditawarkan droe untuk jeuet keu satpam di rumoh geutanyoe. Pakon? Meunyoe ubé noe na batée intan ataupun na berlian di rumoh, nyan hai mak meutuwah tajeuet lakée bloe ureuëng, karena yum jih bukan ratusan juta, bahkan triliun kadang. Itu barang paling berharga. Itu intan, berlian dan permata yang hana bergerak. Ngon na intan, berlian dan permata langsung jeuet keu ureuëng kaya. Tetapi ada yang lebih berharga, kekayaan itu tak akan pernah miskin selama-lamanya. Meunyoe geutanyoe ingin udeb mulia, bahagia, jeuet keu ureuëng kaya, dumpeue na, nyang geukheun dumpeue na kan, até peureulée tanyoe na tanyoe. Tinggai sagai tapeugah putra nyang peureulée tanyoe bak soe talapor, bak nyang empunya permata. Siapa yang menjaga itu permata? Itulah yatim dan piatu, para fakir miskin yang na dalam gampông. Sesungguhnya para yatim piatu, para fakir miskin yang tinggai dalam kalangan kehidupan geutanyoe, mereka adalah intan berlian yang hidup dan bernyawa. Mereka bisa berjalan ke mana-mana. Kalau kamu ingin mulia, kamu ingin menjadi orang yang terhormat di sisi Allah, di sisi Baginda Rasulullah, ambil mereka, bawa pulang ke rumahmu, jaga dia, jaga anak itu dengan baik, jaga perasaannya, berikan kasih sayang kepadanya, sebagaimana yang neupeugah lé Rasulullah, "Man kafalal yatim wa li ghairi." Siapa saja yang mau menanggung anak yatim, siapa yang mau menanggung aneuk-aneuk nyang butuh kasih sayang. Geutanyoe biasa tacok aneuk yatim ngon piatu. Aneuk piatu nyan teungku memang hana dalam Al-Quran nyang geupeugah langsong lagée geusantun aneuk yatim. Kenapa? Karena aneuk nyang hana mak walaupun leubeh peureulée kasih sayang, tapi ngon na ayah teungku kadang-kadang terjawab. Ayah ureuëng agam adalah sumber kekayaan, meunan dalam pandangan agama. Ureuëng inong nyang na lakoe adak beugasien that geukira ureuëng kaya. Buktinya, ureuëng inong nyang na lakoe han jeuet geulakée jakeuet ateueh nama pribadi. Lôn neubi jakeuet meu-20 haré, teungoh bagi jakeuet i meulasah. Geujak ureuëng inong gak lakée jakeuet i meulasah ateueh nama pribadi, geupeugah droe geugasien. Nyan han jeuet bri meunyoe gobnyan mantong na lakoe. Pakon? Na lakoe geukira dalam Islam ureuëng kaya. Man kaya peue teungku meubreueh ata i rumoh, adak hana breueh na lakoe. Nyan. Nyang ka jeuet tanyoe nyang na lakoe nyan ureuëng kaya, na ureuëng janda kok kaya lakoe tan, fakir miskin dalam agama. Ya, nyan kan lôn peugah. Atas pandangan syariat. Makanya lé ureuëng-ureuëng nyang gasien-gasien nyoe, aneuk yatim nyoe, Nabi neukheun, ureuëng nyang tanggong aneuk yatim, peue treuk makna tatanggong? Kon jak bi péng. Na aneuk yatim hana peureulée péng jih. Nyang reutak-reutak sa adék sa nyoe, nyang ubeuet, nyang bajée putéh, nyang inong, nyang hana peureulée péng, keupeue péng jih? Hana jiteupeue bloe. Hana jiteupeue bloe péng jih. Yang mereka butuhkan apa yang dibutuhkan oleh anak-anak lain. Nyoe keuh geutanyoe pengganti kesenangan bagi mereka. Dan siapa saja yang membuat perasaan anak yatim itu bersedih. Kalau sempat anak yatim diklik ngon gara-gara sifeuet ulah buet geutanyoe manusia, malaikat menangis, aras berguncang, dubna yuem ie mata anak yatim ngon fakir miskin. Malaikat marah, Allah Ta'ala akan menurunkan azab. Sehingga putra nyang na bak geutanyoe tidak bermakna, walaupun takira lé geutanyoe ata nyan berharga. Hana yuem. Nyang cukup bahaya aneuk miet nyang reutak-reutak nyan, ilôn sabe lôn peugah-peugah, karena ka lôn kalon-kalon keudroe lôn. Nyan até aneuk miet nyoe na i dayah, lôn ilah dayah, lôn usaha. Nyan até jak bloe bajée aneuk miet yatim i dayah nyan lôn peuteubiet aneuk-aneuk droe lôn. Jak sigoe-sigoe bloe saban. Hana lôn bloe meukleh. Na aneuk miet lôn, si abang si adék nyang meuninggai uroe nyan, nyang ka rayeuk geubacut. Nyan gobnyan jak mita bajée uroe raya, malam uroe raya cit. Teubiet ramé-ramé ngon aneuk miet dayah. Sôk laju putra nyang galak nyang isôk lé aneuk miet reutak gobnyan. Nyan keuh nyan bloe. Maka, saya takut aneuk miet yatim jih dibanding-bandingkan pakaian aneuk lôn deungon jih. Bék sampai jak kheun lé aneuk manyak nyan, "Yah biya keu abang, kok peucakap kok lagak keu bloe bajée." Aneuk miet tiep peugah-peugah. Galak lagée silop jih. Han, saban. Bloe saban. Lôn yue cok ilée keu aneuk lôn. Abang ci cok idroe keu nyang teuh. Kali piléh, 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 nyang buet aneuk miet piléh. Ilôn nyoe biya. Óh lheueh nyan barô lôn hôi aneuk miet laén. Awak droe keu kiban, jeuet lagée silop saban. Ilôn hana biya jih, hana cok. Ikheun lé awak laén, ilôn lagée silop saban, cok. Nyang bék gara-gara aneuk miet nyan jih iri keupada ata nyang na bak aneuk lôn. Lôn cuba lôn imbangi. Kon lôn neupeugah göt akai, lôn neupahami. Lôn keuneuk pahami lagée nyang neupeugah dalam kitab, ubé bék mampu lôn. Kalau peugah lôn göt akai, hana göt akai, ureuëng meunyo teukeudi göt akai lôn kan meunoe. Aku jak keunoe kan ngon moto, bék meuta droe ju. Meunyo göt akai teuh, meunyo göt akai teuh, tanyoe göt akhlak, göt budi, nyang geukheun jroh budi peukeurti. Tanyoe hana lé sapeue-sapeue nyang jeuet geubeunci lé Allah Taala, maka apapun semuanya akan mudah. Nyang beubahaya tanyoe tabloe beunda keu aneuk droe, ingieng lé aneuk yatim. Nyoe bahaya meunyo hana tabloe keu aneuk yatim. Ilôn lôn peugah nyoe malam nyoe kareuna nyoe beuet geutanyoe. Beuet geutanyoe malam nyoe acara santunan aneuk yatim. Neulakée tausiah bak lôn bacut. Ureuëng beuet teuka neubeuet. Ureuëng droe teuka neujak beuet. Nyoe malam nyoe taci beuet masalah nyan bacut. Seubahagian bunoe ka lheueh geupeugah lé gurée geutanyoe. Meunyoe na aneuk geutanyoe tabloe itangén, bék neubloe itangén ikeue aneuk yatim, dan bék neubi meu'en aneuk droeneuh ikeue aneuk yatim, musibah aneuk neutinggai. Aneuk miet yatim hana itôh meudoa jih, teutapi jih nyan na bahasa, kon brôk akai. Le tangieng keujadian nunggu, aneuk miet nyang na aneuk miet sikriet, watée na itangén barô jih peuleumah bak gob. Ilakée lé aneuk yatim nyang reutak ubit-ubit nyan, "Hai kabi tangieng kah siat." "Oh bék, le tangieng barô tageubloe lé yah, bak ibeudôh neumaya nyan iwoe u rumoh nyang peugah bak mak ai." "Mak, ilôn nyan hana neubloe tangieng lagée teujih, ilôn hana kuat beuet lé." Kiban lé geupeugah até ureuëng gasien nyan kiban lé. Mak aneuk yatim nyan fakir miskin gaya. Leubeh-leubeh hana sapeue na, geukheun bak aneuk, geugusuek dada, geugusuek dada geusiblah geumat bak ulée aneuk siblah. Nah, ka saba aneuk dua. Watée ka keumungkoh nyoe mak jak tupah peuteungoh padé, tabloe aneuk meutuah. Ilôn mak bék treb that neubloe-neubloe, juniak mutang saboh neulakée, singoh neubayeue. Ilôn nyang hana neubloe tangieng lagée tangieng sijih, ilôn hana kuat beuet lé. Ilôn nyang hana neubloe patu lagée sijih, ilôn hana kujak sikula lé. Ilôn nyang hana bajée lagée sijih, hana kutem lé keunoe, hana kutem lé meudeh. Han geuklik mak aneuk yatim nyoe, geuklik. Maka aneuk yatim iklik kareuna hana sawa jok, lé ureuëng fakir miskin geuklik kareuna hana peue geujok. Meu aneuk yatim sika ureuëng gasien, aneuk yatim sika aneuk yatim. Dua boh ie mata rhot, dua boh Titék ie mata rhot, sineuk ie mata aneuk yatim, sineuk treuk ie mata fakir miskin. Satu air sumur yang ada di rumahmu tidak akan pernah mampu melawan setetes air mata aneuk yatim. Neuingat. Papa nanggroe nyoe, bala donya nyoe. Siapa pun tak akan pernah bahagia. Soe nyang ka tangieng ureueng seunang that lam donya nyoe? Iék moto cukup lagak, ipeugöt rumoh cukup meuhai, tapi tetap hana aman dalam keluarga. Kenapa? Ada fakir miskin yang menderita di belakang rumahnya. Geutanyoe rumoh boton, syedara geutanyoe ureueng gasien geuéh ateueh tanoh. Trok até teuh. Islam macam mana yang geutanyoe miliki lawét nyoe? Adakah kita tak paham dengan yang neupeugah lé Allah padahai sabe tabaca dalam seumayang dan jeuet tabaca tanyoe? Meunyoe tanyoe ureueng seumayang na tajak beuet, jeuet ayat nyoe. Tetapi pakon tapeubatat-batat droe? Kenapa sampai dengan detik ini kita masih berkhianat terhadap apa yang telah dilarang oleh Allah? Jangan berkhianat. Allah ka lheueh peugah trang, "La takhunu 'alallah," bék kapeujeuet droe keu peungkhianat. "Wala takhunu 'ala Rasulillah," bék kakhianat Nabi Lut. Rasulullah sayang kepada anak yatim. Siapa yang tak peduli kepada fakir miskin dan anak yatim? Rasulullah adalah panglimanya orang miskin. Rasulullah adalah ayah bagi para yatim, bagi aneuk-aneuk yang membutuhkan kasih sayang. Tanyoe tameuagama dengan agama Nabi. Uroe malam taharap syafaat Nabi Muhammad. Tetapi nyang geuyue peutimang lé Nabi hana tatem. Peungkhianat geutanyoe. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," kata Allah. Wahai Muhammad, adakah kamu telah kenal siapa yang namanya pengkhianat dalam Islam? Islam tidak akan pernah berjaya, Islam tidak akan pernah terhormat, Islam tidak akan pernah aman kalau seandainya masih ada pengkhianat yang bergentayangan di dalam dunia. Tahe Rasulullah, "Ya Allah, na teuma ureueng khianat Islam, ya Allah?" Na, neujaweueb lé Allah Taala, "Pakon hana dum?" Nyang geukheun peungkhianat ureueng dalam, bukon kafé. Nyang geukheun peungkhianat awak dalam, ureueng nyang na dalam keuluwarga besar, tidak menjalankan aturan ADRT yang ada dalam Islam, termasuk ADRT dalam Islam, "Innamal mu'minuna ikhwah." Sesama Islam kalian bersaudara. Al-Islamu kal jasadil wahid. Nyan aturan kanun. Kanun nyang na dalam Islam. Tanyoe hana paham, tabeuet bèk hana teutek. Soe teuma ya Allah ureueng nyang khianat Islam? Hai Muhammad, meunyoe awak nyoe mantong udeb, awak nyan mantong dikhianati Islam, Islam hana akan bangkit. Preh, Islam nyoe akan dihinakan oleh siapa pun. Yang namanya musuh-musuh Islam tak akan pernah takut kepada Islam. Barô jih dalam sejarah Teungku hana nanggroe nyang berhadapan dengan ureueng Islam, nyang talo ureueng Islam hana. Ramé ureueng-ureueng di luwa Islam jak tamong Islam 'oh watèe mantong na Rasulullah. Kenapa? Karena dalam Islam semua para penganut agama Islam terhormat kehidupannya. Abu Hurairah ureueng gasien, tapi hana pernah gobnyan mengeluh. Malèe geuh ureueng Islam nyang geupeugah droe geuh gasien bak ureueng laén, mandum ureueng geupeugah droe geuh merasa kaya. Kenapa? Karena ureueng beriman, ureueng Islam hana ureueng meuiman nyang peugah droe gasien. Karena tanyoe na Allah. Siapa yang merasa miskin, maka imanmu masih kurang. Apa yang tak ada kalau seandainya iman masih ada? Meunyoe geutanyoe taragukan terhadap nikmat kekayaan nyang geujok lé Allah, ngon hana péng geutanyoe susah, ngon hana sapeue na geutanyoe udeb teualoh-aloh, maka Allah Taala kureueng seunang geugeungieng geutanyoe. Man pakon hana geujok lé Allah? Memang kaya dan miskin adalah janji daripada Allah. Tanyoe geuyue teurimong mantong. Iman geuyue peubeutôi, bèk seurakah geutanyoe, bèk sombong. Orang-orang yang mengkhianati Islam adalah orang yang tak sayang kepada anak yatim. Wahai Muhammad, kalau kamu ingin kenal siapa pengkhianat dalam Islam, fadzalikal yadu'ul yatim. Lihatlah orang yang tak sayang kepada anak-anak yatim. Nyan ayat nyan geumaksud. Meunyoe di Mekah, nyan nyang geumaksud Abu Lahab, Abu Jahal. Soe ureueng nyang khianat Islam? Abu Lahab, Abu Jahal. Pakon? Karena Abu Lahab na aneuk yatim sajan geuh. Soe aneuk yatim? Nyang keu Nabi Muhammad, aneuk keumuen geuh. Abu Lahab gobnyan nyan peungkhianat geukira, dan ureueng nyang sapat ngon Abu Lahab geukhianat aneuk yatim, ubena harta aneuk yatim geupeugöt keurampasan mandum. Aneuk yatim deuk-deuk troe dalam nanggroe Mekah. Meunyoe di Madinah geupeugah Abdullah bin Ubay dalam ayat nyan dan ureuëng-ureuëng laén nyang sama akai ngon Abdullah bin Ubay beserta CS-CS-nya tu. Na keulompok di awaknyan. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, orang yang merasa aman di saat melihat orang miskin dalam kelaparan. Nyoe keuh nyoe kehidupan geutanyoe uroe nyoe. Lagée nyoe bala geujok lé Allah Taala keu nanggroe geutanyoe. Oh, ini sedikit. Meunyoe tabandeng ngon peungkhianat geutanyoe, nyoe dubnoe kehidupan geutanyoe, beutôi-beutôi Allah Taala hana geubri sapeue keu geutanyoe, hana geucuba geutanyoe. Meunyoe geutanyoe taneuk ubah uroe nyoe, pakon han tabeudôh sigoe-goe saboh? Nyoe pat dayah teungoh tapeugét, nyoe dayah nyoe teumpat untuk taseulamat ureuëng-ureuëng nyang benar-benar miskin secara hakikat. Soe miskin secara hakikat? Orang yang tak punya ilmu agama. Tanyoe na keukayaan geubri lé Allah. Padub kaya, 10 ribée jadeh sitapeubuet-buet. Tapi bék sidroe teuh hase. Nyoe pat geutanyoe malam nyoe meureutôh teuh. 10 ribée sapo teungku tajok? Dum sipéng. 10 droe ka 100 ribée. Meunyoe tanyoe na 500 droe, tajok 10 ribée sapo, na sipéng malam nyoe teungku 5 juta. Teuma nyang hana ka 10 ribée. Pakon kriet ka iduek.